Pangalan mo, idol? Pangalan mo? Alan. Alan? Ingat ha. YouTube, Facebook ha. Ay, hindi maliit. Magkano to? What size ba to? Dati na. Dati na sir. Oo. Bumabalik ka na sa ano. Hindi, gusto ko rin yan. Mas gusto ko yung una eh. Tayo. Oo. Pangalan mo to? Pangalan mo? Ha? Dad? Dad? Nakasakali. Sir, nakasakali. YouTube, Facebook ha. Pangalan mo sir? Pangalan mo? Ha? Kenneth? Pangalan niyo sir? Pangalan niyo? Sir, baka makita niyo yung sarili niyo. Facebook, YouTube sir. Baka may babatiin kayo. Ayun. Ah, okay. Taga Mindanao si sir.
Eh. Meron ba? Oo, maliit lang. Ha? Sige. Saan dadalhin to? Victory Liner? Ha? Oo. Kasama mo ba yun? Nandyan? Ha? First time sir. Sa YouTube yan sir, tsaka Facebook. Pa-subscribe sir ha. Okay po. Ano pangalan nyo ma'am? Vanessa. Vanessa? Ano, shout out kay Mahal. Yun. Ma'am, sige, tuloy na ako ma'am ha. Salamat po. Thank you po. Turn it on.